Halo, di sini aku mau buat agar-agar santan. Bahan-bahannya ada 1 bungkus bubuk agar-agar. Aku di sini pakai merek Walet ya guys, warna merah. Terserah mau pakai apa aja juga bisa. Terus ada 7 sendok makan gula pasir, 300 ml santan, dan 600 ml air. Yang terakhir ada wadah ya guys, buat nanti agar-agarnya udah matang. Masukkan bubuk agar-agar ke dalam panci. Tambahkan gula pasir. Beri sedikit air untuk melarutkan bubuk agar nanti tidak menggumpal. Aduk hingga bubuk sampai tercampur rata dan tidak menggumpal. Tuangkan santan. Masak hingga mendidih dan aduk hanya satu arah biar nanti santannya tidak pecah. Nah, ini udah mendidih ya guys, langsung matikan apinya aja. Lanjut tuang ke wadah agar-agar. Tuangnya pelan-pelan aja ya, karena ini panas. Terus nanti kalau misalkan udah dituang, tunggu sampai dingin, nanti bisa langsung dimakan.